kemur þá væntanlega sterkur inn í næstu leiktíð, nærðu því? Já. En gulliði sætt, ekki satt? Gulliði sætt, það klikkar aldrei, það betri silfrið. Svona, er það ekki kannski rétt hjá mér þegar ég segi að það hafa aldrei verið neitt leyndamál að þetta Grindavíkulið ætlaði þessi titilinn bara strax í júní? Jú, þá fannst mér bara að Grindavík vera klárlega besti kosturinn og hérna og það sýndi sig heldur betur hérna í dag og raunir allt í tímabilið. Þú voru klárlega besta liðið í vetur. Þið lítur að vera hans í lé. Já, þvílíkur léttir og hérna, ég bara gríðarlega ánægður. Þarna ánægðum fyrir hönd strákana, þið er búin að leggja mikið á sig, fórna miklu. Siggi, hvernig líður þið núna? Mér líður ofboðslega vel. Þetta bara frábært. Páll Axel, til hamingju, langri fæðingu lokið. Já, 20 ára fæðingu lokið. Sáttur? Já, mjög sáttur. Alltaf keft að þessu og alltaf ætla sér mikla hluti. Komist hans í nálægt í stundum, en aldrei staðið upp sem sigur verið. Hvernig er að hafa gamla félagan hérna sem þjálfara? Hvernig þjálfara er hann Helgi? Hann er bara... Það eru nú eitt tímabili búið, nú þarf maður ekkert að vera flottur við þjálfarann, hann er klikkaður. Hann er verri hérna í skapinu sem þjálfari heldur en hann sem leikmaður, Kolli Vitlas eins og það tekið eftir að hliðalínni. Óþolumóður og skapstór.